Phaidi khe chwng naina laiyan tini. Chini o graph method bai, bono graph method hwno. Iko chini oro nugwi tongna norok oro, oro hwnkhe khangrai dajak glass o. Ar pore hwnkhe yango tongo BJP, ar pore yango tongo Tipra, ar pore yango tongo CPIM, ar pore yango tongo Congress. Hwnkhe kwnwi kwcharo khe middle o khe khangrai. Hwnkhe o khangrai ni no chwng tabuk phiyogwi rwkhe bo dol no kwplai khaina muchung 2023 ni nailaiyano. Bo to mokol bo nukya, bo kunu party bo siniya. Mokol phano nukha, ba lekha pora phano gwnang hwnkhe se bo oro CPM no pairinani, oro Congress no pairinani, oro BJP no pairinani thanani, oro Tipra no pairinani thanani, kintu bo mokol nukya. Bini chwng o graph method bai nailaiyano o 2023 ni sabono bo kwplai khaina muchung ba sabo phaikha tok. Phaidi hwnkhe chwng nai nailaisino. Phiyok rw sidi baba abono. Twrwk saka phiyok di. Tabuk kutul ya kho, iko tabuk bo aro no kho. Biyang thano naigena. Iko twrwk twrwk biyang abogwi tong naidi. Biyang abogwi tong naidi. Biyang abogwi tong naidi. Iko Tipra Motha bo thangkha, Tipra Mothani kinar twi, side twi. Jotono no.